Вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать. Йӑлана кӗнӗ май иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене тепре аса илетпӗр. Ял хуҫалӑхӗнче чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр пуҫланчӗ. Кӑҫал 540 пин гектар ҫинче тӗш тырӑпа ытти ҫимӗҫсем туса илмелле. Ҫӗр ӗҫченӗ кашни уяр кунпа усӑ курса уй-хире тухать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх республикӑри хуҫалӑхсем вӑрлӑх ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вӑл пахалӑхӗпе тивӗҫтерет. Техника юсавлӑ, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем кирлӗ чухлӗ кӳрсе килнӗ. Правительство канашлӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пысӑк тухӑҫ туса илес тесен ака ӗҫӗсене кӗске вӑхӑтра вӗҫлемеллине хытарсах каларӗ. Патшалӑх енчен паракан пулӑшӑва хуҫалӑхсем патне вӑхӑтра ҫитермелле. 2019-мӗш ҫулта агропромышленность тытӑмӗнче ӗҫлекенсене 2 миллиард тенкӗ ытла ҫӑмӑллатнӑ кредит парӗҫ. Кӑҫалхи ҫуркунне республикӑра 310 пин гектар ҫинче ҫурхи культурӑсем акса-лартса ӗлкӗрмелле. Вӗсенчен ҫурри ытла тӗш-тырӑ. Уй-хире тухакан районсем, хуҫалӑхсем кашни кун йышлансах пыраҫҫӗ. Чӑн малтан вара Патӑрьелсемпе Йӗпреҫсем ака ӗҫне пуҫларӗҫ. Ҫак эрнере эпир шӑпах Юхма тӑрӑхӗнче, Патӑрьел районӗнче пултӑмӑр. Патӑрьелсем кӑҫал ҫуракине ытти ҫулхисенчен икӗ эрне маларах тухнӑ. Пилӗк кунта 500 ытла гектар акнӑ та ӗнтӗ. Унччен вара кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ, сухаланӑ, сӳреленӗ, акас ҫӗрсене вӑрлӑх йышӑнма хатӗрленӗ. Сисӗнмелле мар хӑвӑрт килчӗ. Чӑннипе те ҫураки ун валли хатӗрленнӗ. Вӑрлӑхсем, техника, сӗрмелли япаласем пӗтӗмпе ҫителӗклӗ. Кӗрхи акса хӑварнӑ культурӑсем кӑна пӗртек кӑна пӑшӑрхантараҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир пурӗ 5550 гектар акса хӑварнӑччӗ пӗлтӗр ӗнтӗ. Вӗсене ҫӗнтерен пӑсса акас пулсассӑн та вӗсем валли пирӗн вӑрлӑхсем хатӗр. Ун пирки те пӗрре те хӑрамалли ҫуккӑ. Патӑрьел районӗнчи Исток хуҫалӑх ҫулсеренех уй-хире чи малтан тухакансенчен пӗри. Кӑҫал та ҫаплах пулчӗ. Агрофирма ӗҫченӗсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла тенӗ пек тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхипе пиллӗкмӗш кун ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ака-суха капла нормальный, йӗркеллӗ пырать. Ҫӗрсем типӗ. Унта халь многолетка пулать ӗнтӗ. Ку тракторпа виҫҫӗмӗш сезон ӗҫлем. Питӗ килӗшет трактор. Хӑватлӑ хурҫӑ утсем ӗҫре аван пулӑшаҫҫӗ. Паллах, киввисене те пуҫӗпех пӑрахӑҫа кӑларман. Ҫапах та вӗсене юсаса укҫа-тенкӗ тӑкни тупӑшлӑ ӗҫлеме памасть. Ҫавӑнпа техникӑна ҫӗнетсе пырасси Патӑрьелсен тӗп тӗллевӗ. Кӑҫалхи ҫураки тӗлне районта 30 миллион тенкӗлӗх машина-трактор илме мехел ҫитернӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ пӗр ҫӗнӗ техника туянсах пыратпӑр. Вот кунта куратпӑр К-744 те пӗр-пӗрне ҫӗнӗ трактор ӑна пӗлтӗр илнӗччӗ. Ун ҫумне этот культиватор илтӗмӗр КБМ-15 текенни вӑл 15 метрлӑ. Но халь кун ак ҫак кунсенче Росагролизинг урлӑ кӗтсе тӑратпӑр тепӗр ҫакӑн пек паян-ыран ҫитмелле тепӗр трактор. Вот тоже и ҫакӑн пекех культиватор килмелле, кӗтсе тӑратпӑр. Ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫ-пуҫ яланах ҫынран кӑна килмест ҫав. Исток хуҫалӑхра калӑпӑр йӑлтах шута илнӗ темелле. Уйсенчи тӗрлӗ культурӑн ҫулсеренхи ҫаврӑнӑшне кирлӗ пек тытса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуркунне хӑвӑрт килессе пӗлнӗ пекех ҫурхи ӗҫсене кӗске вӑхӑтра туса пӗтерес тесе пӗлтӗр кӗрхи тырӑсен лаптӑкне ӳстернӗ пулнӑ. Анчах кӗркунне шӑрӑх тӑнӑ пирки тулли те, ырашӗ те шӑтса ӳсме ӗлкӗреймен. Ахӑртнех кӗрхисен пысӑк лаптӑкне халӗ ҫӗнӗрен акма тивет. Анчах алӑ усма юрамасть. Ҫурхи кунӑн кашни саманчӗ хаклӑ. Ырми-канми ӗҫлесен йывӑрлӑха парӑнмасан ҫитӗнӳ пулатех, теҫҫӗ патӑрьелсем. Ҫамрӑксем те аван чухлаҫҫӗ ҫакна. Хӑйӗн пурнӑҫне ялпа ҫыхӑнтарас текенсем кунта йышлӑ. Ну, ман аттепе анне ӗмӗрӗпе тоже колхозра ӗҫленӗ те. Ну, атте ӗмӗрӗпе ман тракторпа ҫӳренӗ. Малтан мӗн пӗчӗкрен тракторпа ҫӳренӗ. Мана пӗчӗккӗлех тракторпа ҫӳреме вӗрентнӗ. Ман урасем те ҫитместчӗ тракторпа, рульне тытса ҫӳреттӗмччӗ. Чемек вӗрентнӗ мана. Паллах, ӗҫлекен ҫынна хисепленинчен, унӑн тӑрӑшулӑхне кирлӗ пек хакланинчен нумай килет. Ҫавӑнпа ҫӗр ҫинче вӑй хуракансем пирки ертӳҫӗсем самантлӑха та манмаҫҫӗ. Уйсене ҫитсе икӗ хут тӳлевсӗр апат ҫитерни те, ӗҫшӗн укҫине тивӗҫлӗ пани те кӑмӑла та ҫӗклет, вӑй-хӑват та парать, шанчӑка ҫирӗплетет. Паянхи кун вот сехете пӗр 150 тенкӗ ларса пырать. Вунӑ сехет ӗҫлесен вот пин ҫурӑ, 2000 те нормӑне ӗҫлесе илсен 2000 тенкӗ ларса пырать. Ну, малашне вот ҫамрӑклан вот хатӗрлесе пыратпӑр механизаторсене. Ну, ҫамрӑксене вот нумайӑшӗ вот килесшӗнех мар механизаторсене, тракторсем ҫине. Ҫавӑнпа та пысӑк комплекссем пулсан, лайӑх пысӑк тракторсем пулсан, комфорт техника пулсан, паян ҫамрӑксене илсе килме пулать. Тӳлев шайне те лайӑх тӳлесен. Патӑрьелте те, республикипе илсен те, пысӑк тупӑш паракан культурӑсен лаптӑкне ҫулсеренех ӳстерсе пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи вӑтам тупӑшлӑх 10-12% пулсан, тет Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, ҫу уҫлакан тыр-пул ҫитӗнтерсен вара вӑл 50-60 процентах ҫитме пултарать. Анчах та ҫак ҫитӗнӳ, паллах, хӑй тӗллӗн пулмасть. Чи пысӑк пӗлтерӗшли – ҫурхи ӗҫсене епле хатӗрленсе ирттерсе яни. Паянхи кун. Республикӑна удобренисем илсе килнӗ. Паянхи кун тивӗҫтерес енӗпе пирки 50%-не яхӑн хуҫалӑхсенче уже, ытти складсенче пур 5 оператор пирӗн, ҫав операторсенче топливо пирки, дистопливо пирки калас пулсан, паянхи кун 80% яхӑн илсе килнӗ республикӑна. Сӗрмелли япаласем пирки калас пулсан та, вӑрлӑх пирки каласа хӑварас пулсан, 97% яхӑн паянхи кун кондициллӗ вӑрлӑх, ыттине ҫак ҫитес вӑхӑтра 100% ҫитермелле. Ака-суха пуҫламӑшӗ лайӑх. Ертӳҫӗсем те, ҫӗр ҫинче кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшакансем те пӗр шухӑшлӑ. Пирӗн пӗр-пӗрин хушшинче ӑнланулӑх пур. Тата ҫанталӑк кӑмӑлне те хамӑр енне ҫавӑрасчӗ, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Ҫапла пултӑр. Ҫурхи ӗҫсене ялта кӑна мар, паллах, хуласенче те хатӗрленеҫҫӗ. Шӑматкунтан Шупашкарта ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑркка ӗҫлеме пуҫлать. Акмалли-лартмалли вӑрлӑх, пахча ҫимӗҫ, аш-какай тата ытти тавара тӗп хулари 4 суту-илӳ вырӑнӗнче илме май пулӗ. Ял хуҫалӑх таварне Ҫурҫӗр, Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ, Шупашкар тата Николаев урамӗнчи пасарсенче сутӗҫ. Ҫакӑн евӗр ярмӑрккӑсен тӗллевӗ хула ҫыннисен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерсе йӳнӗрех хакпа тавар туянма майсем туса парасси. На ярмарке будут. Ял хуҫалӑх продукцине кӑларакансен ярмӑрккӑна хутшӑнма тивӗҫлӗ хутсем хатӗрлемелле. Кашни тавар пахалӑхне сертификатпа, ӗнентерӳ хучӗпе ҫирӗплетмелле. Сутуҫӑсен вара услам тума ирӗк паракан документ тата санитари кӗнеки пулмалла. Ял хуҫалӑх продукцине сутакан ҫурхи пасарсем ҫу уйӑхӗн 12-мӗшченех ӗҫлӗҫ. Патшалӑх шайӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулусем. Ҫак кунсенче Шупашкарта ҫӗршывӑн тӗп прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев пулчӗ. Сӑмах май каласан, 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче вӑл 4 ҫул Чӑваш Республикин прокурорӗнче ӗҫлесеччӗ. Михаил Игнатьевпа тӗл пулса вӗсем влаҫ органӗсемпе саккун хуралӗнче тӑрӑшакансен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Ҫӗршыври тӗп прокурор ҫумӗпе республика пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Муркашпа Етӗрне районӗсене ҫитсе килчӗҫ, халӑхпа тӗл пулса калаҫрӗҫ. Ҫынсем ҫӗкленӗ хӑш-пӗр ыйтӑва вырӑнтах татса пачӗҫ, теприсене вара тишкермелле те тишкермелле-ха. Ӗҫлӗ тӗл пулура ӗҫ укҫин парӑмне те пӑхса тухрӗҫ. Чи пысӑк парӑм виҫи Чӑваш автотранс предприятийӗн. Суд малтан заводра ӗҫлекенсен умӗнчи пухӑннӑ кивҫене парса татма сӗнет. Ун хыҫҫӑн ытти парӑмсене саплаштарасси пирки шутламалла. Ҫак йӗркене малашне те усӑ курма сӗнчӗ ҫӗршывӑн тӗп прокурорӗн ҫумӗ. Улатӑрсене ача-пӑча ӳнер шкулӗн ҫурчӗ кивелни, каҫалсене фельдшерпа акушер пункчӗ ҫукки, Элӗксене вара Шупашкар Сӑр автоҫула ҫутӑпа тивӗҫтерменни канӑҫ памасть. Ҫак тата ытти ыйтусемпе ҫитрӗҫ республика пуҫлӑхӗ патне тӗрлӗ районта пурӑнакансем. Михаил Игнатьев кашнине тимлӗ итлерӗ, пурне те май ҫитнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Тӗплӗнрех Олеся Русакова каласа кӑтартать. Республика пуҫлӑхӗ халӑхпа час-часах тӗл пулать. Иртнӗ уйӑхра ҫеҫ ҫынсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫнӑччӗ. Хальхинче те кунта тӗрлӗ шайри ертӳҫӗ патне ҫитнӗ, анчах ҫаплипех хӑйсен ыйтӑвне тивӗҫтермелли хурав тупайманнисем килнӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче пурӑнакан Ольга Александрова ҫамрӑксене яла хӑварас тесен вӗсене пурӑнма лайӑх майсем туса памалла тесе шутлать. Ҫулпа шыв пурри ҫеҫ ҫителӗксӗр тет вӑл. Хирти Ӗнел ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ кирлине вырӑнти халӑх тахҫанах ӑнланса илнӗ. Вӑл уҫӑласса темиҫе ҫул ӗнтӗ чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ вӗсем. Хамӑр ачасене те яла хӑварас шухӑш пур, газӗ пур, шывӗсене кӗртнӗ, ҫулӗсене ӗнтӗ ял тӑрӑх асфальт ҫулех тухса кать-ха школьный программа палан ӗнтӗ. Но пирӗн урамран ӗнтӗ ҫавӑн пек ял халӑхӗ тӑрӑшнипе, вырӑнти пуҫлӑхсем пулӑшнипе ӗнтӗ твердо покрытипе хамӑра валли ҫул тытса тӑратпӑр. Вот мӗнле... Ҫамрӑксем юласшӑн-и? Хӑварасшӑн эпир вӗсене. Ҫавӑнпа илӗртесшӗн, юлччӑр ачисене валли пӑртак малашлӑх пултӑр тесе. Республика Пуҫлӑхӗ Ольга Александрова чӗринче чун хавалне ҫӗклерӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ытти хастарсемпе те яланхиллех кӑмӑллӑ калаҫрӗ Михаил Игнатьев. Ял шӑпишӗн тата ачасен малашлӑхӗшӗн пӑшӑрханнӑшӑн тав турӗ. Пурне те тимлӗ итленӗ хыҫҫӑн вырӑнти пуҫлӑхсемпе канашлас пирки пӗлтерчӗ. Ҫирӗп йышӑнусем тусан лав вырӑнтан хускалатех. Ӗмӗт пурнӑҫлантӑр тесен вара ӑна кӗтсе лармалла мар, пурин те пӗрле кар тӑрса тӑрӑшмалла. Ҫӗршыври наци проекчӗсем те чӑн малтан ҫынсен кулленхи пурнӑҫне лайӑхлатма тивӗҫ. Республикӑра вӗсем мӗнлерех пурнӑҫланса пынине Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн Тӗп Канашӗн Президиумӗн тӗрӗслев ушкӑнӗ тишкерчӗ. Вӗсем экологи, ӗҫ тухӑҫлӑхӗ тата ӗҫпе тивӗҫтересси, сывлӑх сыхлавӗ, демографи юхӑмсемпе мӗнлерех ӗҫленине пӑхса тухрӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнне Раҫҫей Федераци Канашӗн экономика политикин комитечӗн пайташӗ Владимир Кравченко ертсе пырать. Вӑл Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ушкӑна 60 ытла ҫын кӗнине, вӗсем пур тӑрӑха та ҫитсе вырӑнти лару-тӑрупа паллашма тата регионсене информаци енчен пулӑшу пама тӗллев лартнине пӗлтерчӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме ҫӗршывӗпе тӗрлӗ хыснара 26 триллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Михаил Васильевич республика 11 наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе тимленине каларӗ. Кӑҫал ҫеҫ ҫакӑншӑн Чӑваш Ен валли 11 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. 2024-мӗш ҫулччен республикӑра ку енпе ӗҫлеме пур хыснаран 200 миллиард тенкӗ майлӑ каймалла. Тӗлпулура ертӳҫӗсем паха та хӑрушлӑхсӑр ҫулсем, ҫурт-йӗр тата хула пурнӑҫӗ юхӑмсем пирки тӗплӗнрех чарӑнса тӑчӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнӗ ҫул ҫӳревре пулнӑ хыҫҫӑн правительство ҫуртӗнчи ларӑва хутшӑнчӗ. Республика тулашӗнчи пуҫлӑхсене фельдшерпа акушер пункчӗсем пурри килӗшнӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ Чӑваш Ен 50 ФАП уҫнӑ. Ҫав вӑхӑтра вӗсем кӑҫал Раҫҫейӗпе 350 вырӑнта хута каймалла. Халӑха тӳлевсӗр медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси те кирлӗ пек шайра пулса пырать пирӗн. Ҫын пурнӑҫне вӑрӑмлатассипе чылай программа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫа кӗрсе пырать. Арҫынсен сывлӑхне упрасси ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрать Чӑваш Ен. Хӑнасем спорт ыйтӑвӗ хӑйне евӗр пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑнчӗҫ. Тӗрӗслев ушкӑнӗн пайташӗсем Атӑл стадиона юсама Раҫҫей хыснинчен укҫа-тенкӗ парса пулӑшма палӑртрӗҫ. Хӑнасем пирӗн республика наци проекчӗсене пурнӑҫлама хатӗррине палӑртрӗҫ. Ытти тӑрӑхсемпе танлаштарсан Чӑваш Ен тивӗҫлӗ шайра тӑнине каларӗҫ вӗсем. Наци проекчӗсене вырӑнта пурнӑҫа кӗртесси патшалӑх влаҫ тытӑмӗнчен кӑна мар, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх енӗпе мӗнле ӗҫленинчен те нумай килет. Ҫакна шута илсе тӗрлӗ шайри ертӳҫӗсем ӗҫ йӗркине сӳтсе яврӗҫ. Экспертсемпе пӗрле наци проекчӗсене пурнӑҫланӑ чухне шута илмелли пӗлтерӗшлӗ ыйтусене тишкерчӗҫ. Вӗсене татса парас майсене пӑхса тухрӗҫ. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Шурӑ кӗпепе галстук тӑхӑниччен пуҫлӑхсем ир-ирех Атӑл хӗрринче тӗл пулчӗҫ. Тӳре-шарапа пӗрле кунта ял хуҫалӑх академийӗн ӗҫченӗсемпе студенчӗсем те курӑнчӗҫ. Ҫывӑрмалла кӑначчӗ ӗнтӗ, ҫавах та эпир пробежкӑна тухрӑмӑр. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫанталӑкӗ питӗ лайӑх пулчӗ, ҫумӑр ҫумарӗ. Хӗвел ҫапах пӑхмарӗ пулсан та питӗ ырӑ савӑк. Эпӗ академинче нумаях ӗҫлеместӗп, пӗр ҫул ҫеҫ. Кун пек мероприятисем, ҫамрӑк спортивныйсем, питӗ пулӑшаҫҫӗ коллективпа пӗр урапа утса пыма. Эпир хамӑр ӗҫлетпӗр не только пӗрле ӗҫре, но хамӑрӑн свободное времне тоже коллективпа проводить тӑватпӑр. Ҫакӑн евӗр тӗл пулусем ушкӑна ҫывӑхлатма май параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спортпа туслашса сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтараҫҫӗ. Республикӑра пурнӑҫа кӗрекен проектсенчен пӗри шӑпах халӑх йышне ӳстерессипе тата ӗмӗрне вӑрӑмлатассипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑха сыхлассипе, ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерессипе, усламҫӑ ӗҫне аталантарассипе, паха ҫулсем тӑвассипе тата ытти енпе проектсем пурнӑҫланмалла. Ҫаксене пуҫлӑхсем ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Министрсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ ертӳҫисем район тата хула пуҫлӑхӗсемпе наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ чухне мӗнле чӑрмавсем пулма пултарасси пирки чарӑнса тӑчӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – проектсене укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси. Район ертӳҫисем кунашкал усӑллӑ тӗлпулусем кирлине палӑртрӗҫ. Министерствӑсем пире ҫак наци проектсене пурнӑҫланӑ енпе кашни район мӗнле вырӑнта ларнисене ӑнлантарса пачӗҫ, альбомсем пачӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир унпа малалла ӗҫлетпӗр. Паян эпир иккӗмӗш группӑра ҫак хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсен мӗнле ӗҫлесе пынине торгово-промышленный палата председателӗ Игорь Владимирович Кустарин модератор ертсе пычӗ. Вӑл питӗ интереслӗ ертсе пычӗ. Ҫавӑнпа та хамӑршӑн эпир ҫавна ӑнлантӑм. Пирӗн районта ҫак предпринимательсен ассоциацийӗ йӗркелесе малалла шкул тенкелӗнченех атьсене вӗрентсе пырса ҫак хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсене аталантарса пымалла. Тӗллевлӗ, пӗр-пӗрне ӑнланса та хавхалантарса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Енре пурнӑҫа кӗрекен 11 наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 52 юхӑмпа тимлемелле пулӗ. 2024-мӗш ҫулччен пур проектпа та ӑнӑҫлӑ ӗҫлемеллине каларӗҫ вӗсем. Ҫул-йӗр юсасси, парксемпе скверсене хӑтлӑх кӗртесси, ача-пӑча лапамӗсене хута ярасси, халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтересси, ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парасси. Куншӑн пӗтӗмпех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх управленийӗ яваплӑ. Халӗ вӗсен, сӑмах май каласан, хӑйсен уявӗ те пур, ӑна ҫак кунсенче паллӑ турӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх кунне ака уйӑхӗнче 7-мӗш ҫул ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре 300 ытла муниципалитет йӗркеленӗвӗ. 21 районпа 5 хула округне, 284 ял тата 7 хула тӑрӑхне пӗр тӗвве пӗрлештерес тӗллевпе 2006-мӗш ҫулта Чӑваш Енре муниципалитетсен канашне йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ пӗрлешӳсем тата та пулмалла. Ҫак уйӑхра муниципаллӑ пӗрлешӳсен Раҫҫейри конгресӗн пайташӗсем аслӑ канашлӑва пухӑннӑччӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑха аталантарассипе наци ассоциацийӗ йӗркеленмелле. Вӑл наци проекчӗсемпе ӗҫлекен муниципаллӑ тытӑмсене пӗрлештерӗ. Муниципалитет йӗркеленӗвӗсенче паян 3 пине яхӑн ҫын тӑрӑшать. Халӑх пурнӑҫӗн пахалӑхӗ вӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Ертӳҫӗсем тӗрлӗ ыйтӑва татса параҫҫӗ. Вырӑнти хыснана пуянлатассинчен пуҫласа тавралӑха тирпей-илем кӗртесси таранах. Нумай район хыснана ҫӗре тара парса пуянлатать. Ҫӗр оформить тӑвасси ҫине тӑрсах ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесен вӑл ҫӗр оформить туни паратпӑр законпа аренда парсан казнана пырать укҫа. Пирӗн 17 пин гектар ҫӗр паянхи кун акса тӑватпӑр пулсан 3 пин гектара яхӑн йӗркелесе оформить туса ҫитермен. Ҫана эпир лартнӑ тӗллев кӑҫал туса пӗтермелле. Ҫана туса пӗтеретпӗр. Мӗншӗн тесен паян куна ӗҫ пырать, уже мӗн тумаллисене тунӑ, лартатпӑр аукциона. Ҫак ӗҫе пурнӑҫласа пӗтернӗ хыҫҫӑн миллиона ытла яхӑн укҫа пырать казнана. Пирӗн района нумай пулмасть иртнӗ ҫул кӗчӗ агрофирма «Альдеевский». Вӗсем шанчӑк параҫҫӗ пире пирӗн патӑрта, пирӗн ҫӗрсем ҫинче тума комплекс. Шултра мӑйракаллӑ выльӑхсене ӗрчетме 1200 штука яхӑн. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫӗсем малалла лайӑх каймалла тесе. Унсӑр пуҫне пысӑк хуҫалӑхсем пирӗн Цивильский бекон пирӗн ҫӗрсем ҫинче ӗҫлет, фирма Атлашевская пирӗн патӑрта ӗҫлет, Смак-Агро, ҫавӑн пек пысӑк хуҫалӑхсем пирӗн района малалла яраҫҫӗ тесе эпир шанатпӑр. Кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе районсенче 400 ытла проект пурнӑҫланмалла. Ун валли 51 миллион тенкӗ ытла каять. Ҫӗнӗ ҫулсем, ача лапамӗсем тата ытти те ял сӑнне улӑштармалла. Вырӑнти тӑрӑха аталантарассипе тӑрӑшакансене уявра хакламасӑр хӑвармарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пултаруллисене ятран асӑнчӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансем, муниципалитет тытӑмӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлекенсем тӗрлӗ наградӑна тивӗҫрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Ака уйӑхӗн 8-мӗшӗнчен республикӑн тӗп хулине тирпейлессипе тимлеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ыркӑмӑллӑх ӗҫне вуншар пин ҫын хутшӑнчӗ те ӗнтӗ. Хӗрлӗ лапама, кӳлемӗше, халӑх уҫӑлса ҫӳрекен ытти вырӑнсене тасатнӑ ҫӗре вуншар техника явӑҫтарчӗҫ. Ҫу уйӑхӗччен тирпей-илем ӗҫӗсене вӗҫлемеллине палӑртрӗҫ хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче. Тӗрлӗ вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑк таврашӗсене тирпейлесси яланах сӑваплӑ ӗҫ. Кунта ятарлӑ ушкӑн та йӗркеленӗ. Халӗ тӗп хулари пур палӑка та сӑрлаҫҫӗ, вӗсен йӗри-тавра тытнӑ картасене ҫӗнетеҫҫӗ, таврара ӳсекен тӗмсене касаҫҫӗ. Богдан Хмельницкий, Ленинла комсомол, Тютчев, Плеханов тата ытти урамсенче тата Йӑлӑмра вырнаҫнӑ пурӗ 12 палӑка Ҫӗнтерӳ кунӗччен илемлетмелле. Кӑҫал Афганистанра пуҫ хунисене асӑнса лартнӑ палӑка тӗпрен юсаҫҫӗ. Ун валли хула хыснинчен 1 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса хунӑ. Пур ӗҫе те ака уйӑхӗн вӗҫӗччен пӗтермелле. Ҫӳп-ҫапа пуҫтарсан ӑҫта хумалла? Тепӗр чухне ӑна ҫунтарса ярас текенсем те тупӑнаҫҫӗ. Ку киревсӗр ӗҫ еплерех хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине, паллах, чухламалла. Сӑмах май, кӑҫал республикӑра 300 ытла пушар тухнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ку вӑл 34% ытларах. Ҫуркунне вара ку ыйту тата та ҫивӗчленет. Ку эрне пуҫламӑшӗнче республикӑра 5 районта тата тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗрлӗ автан ташша янӑ. Вунӑ тӗслӗхре пушар типӗ курӑк ҫунтарнипе вӑй илнӗ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ Чӑваш Енре тата 5 вырӑнта ҫак тӗслӗхпех вут-ҫулӑм алхаснӑ. Хальхинче Красноармейски, Улатӑр, Пӑрачкав, Муркаш районӗсене инкек ҫитнӗ. 800 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче пушар тухнӑ. Пӗлтӗр пулсассӑн ҫак ҫуркуннехи вӑхӑтра 49 тӗслӗх ун пекки пулнӑ курӑк ҫунтарни. 25 гектар ҫинче вӑл пулса иртнӗ. Кӑҫал паянхи куна пӗтӗмпе пулнӑ 25 тӗслӗх курӑксем ҫунтарни. 500 гектар ытла ҫинче ҫак пӗлтӗрхи курӑк ҫулҫӑсем ҫуннӑ. Ку питӗ хӑрушӑ япала. Уйрӑмах Улатӑр, Прачка районӗсенче кун пек япаласем ирттереҫҫӗ. Тасату тирпейлӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Апла пулсан ку кӑтарту тата та ӳсме пултарать. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра пушара хирӗҫ ятарлӑ режим пуҫланмалла. Ҫак пушар режимне кӗртсессӗн 30 апрелӗнче уйрӑм ҫынсене штрафлама пулать 5000 таран, должноҫри ҫынсене 50 000 таран, енчен те организацисене 500 пинтен пуҫласа 1 миллион таран укҫа тӳлеме пултаратпӑр. Хальлӗхе унашкал тӗслӗхсем пулман паллах, анчах та хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен пулсассӑн ытти ҫулсенче ҫак Кивӗ курӑксене ҫунтарнӑ самантра ҫурт-йӗрсем ҫине, хуралтӑсем ҫине куҫса кайнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Элӗк районӗнче каласассӑн 3-4 ҫул каялла пӗр хӗрарӑм, ватӑ хӗрарӑм ӗнтӗ, инвалид пулнӑ, хӑйӗн ҫуртӗнче ҫунсах кайнӑ. Яваплисем шӑрпӑк чӗртсе ҫӳп-ҫап ҫунтарма тытӑниччен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине палӑртаҫҫӗ. Кӑвайт чӗртекен вырӑн йӗри-тавра кӗреҫепе чавса тухмалла. Юнашарах витресемпе шыв тытмалла. Мӗн ҫунса пӗтичченех сыхласа тӑмалла. Ҫаксене пурнӑҫласан куҫҫуль юхтармалла пулмӗ. Ку эрнере республикӑра черетлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Унӑн тӗп ыйтӑвӗсенчен пӗри шӑпах вут-ҫулӑм алхасасран сыхланасси пирки пулчӗ. Инкек шутне чакарас тесе синкерлӗ лару-тӑрупа сывлӑх сыхлав министерствисем ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Аслисемпе те, ачасемпе те. Пушартан мӗнле упранмаллине Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире вӗренекенсем халӗ аван чухлаҫҫӗ. Елизавета Зайцева каласа кӑтартать. Ӑсталӑх класӗнче кашни ача хӑйне чӑн-чӑн ҫӑлавҫӑ пек туйрӗ. Калӑпӑр, пушар хуралҫин хӑйӗн ӗҫ тумне 21 ҫеккунтра тӑхӑнса ӗлкӗрмелле. Ачасем кашни хӑнӑхтарӑва тимлӗ итлесе ӑша хывма тӑрӑшрӗҫ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсем мӗнлисем пулаҫҫӗ? Енчен те пушар тухрӗ пулсан ӑҫта шӑнкӑравламалла? Инкеке лекнисене мӗнпе пулӑшмалла? Ку ыйту хуравне ачасем халӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Нумай чухне врачсем килсе ҫитиччен пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлни нумай чухне ҫын сывлӑхне, ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫав мероприятисене, паянхи пек мероприятисене эпир час-часах ирттерме тӑрӑшатпӑр. Паян пирӗн кунта специалистсем, МЧС, медицина катастроф тетпӗр. Ҫавӑнпа та питӗ кирлӗ мероприяти. Ачасем нумай чухне эпир урокра ҫакӑн пек каласа кӑтартса параймастпӑр. Специалистсем килсен, паллах, питӗ ҫак мероприятисен усси пысӑкрах. Синкерлӗ лару-тӑру министерстви пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркисене вӗрентессине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Кунашкал ӑсталӑх класӗсем республикӑри пур ача сачӗпе шкулсенче те иртӗҫ. Тӗрӗслев тени, паллах, пур ҫӗрте те кирлӗ. Республикӑра халӑха турттаракан транспорта патшалӑх енчен тимлесех тӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекторӗсемпе хальхинче Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн халӑх тӗрӗслевӗ ушкӑнӗпе пӗрле ҫула тухрӗҫ. Вӗсем Шупашкарта таксистсем халӑха саккунпа килӗшӳллӗн турттарнине тишкерчӗҫ. Паян такси чӗнме чӑрмавлӑ мар. Шупашкарта халӑх ыйтӑвне тивӗҫтерессипе саккунпа килӗшӳллӗн темиҫе ушкӑн ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах ҫынсене вӑрттӑн турттаракансем те тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене тупса палӑртассипе халӑх тӗрӗслевӗ пӗрлешӗвӗн пайташӗсем тата пуҫаруллӑ ҫамрӑксем ҫула тухрӗҫ. Ирттеретпӗр, конечно, пӗрремӗш раз, но тем не менее, вот партии проект пирӗн тумалла, все-таки нелегальный перевозчиксене контролировать тумалла. Ҫакнашкал рейдсене пирӗн час-часах ирттермелле. Мир проспектӗнче чарнӑ таксист саккунпа килӗшӳллӗн халӑха турттарнине каларӗ. Ҫакна ӗнентерекен кирлӗ хутсем кӑларса кӑтартрӗ вӑл. Сӑмах май, такси йыхравлакан пур ҫын та халӑха турттарма ирӗк паракан документа водительтен ыйтма пултарать. Ӑна пилӗкҫуллӑха параҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнче чарнӑ машина хуҫи вара, шел пулин те, ҫак хутсене кӑтартаймарӗ. Унпа ларса килнӗ хӗрарӑмсем таксие телефонпа шӑнкӑравласа чӗннине калаҫҫӗ. По телефону. Да, по телефону вызвали. Данное транспортное средство к вам подъехало. Да, подъехало транспортное средство. Оплату производили? Да, мы все проплатили уже. Укҫа илнӗ, анчах водителӗн халӑха турттарма ирӗк ҫук. Йӗркене пӑсакана административлӑ явап тыттарӗҫ. Штраф виҫи тӗрлӗрен. Водителӗн 3, усламҫӑн 5, пӗрлешӗвӗн 10 000 тенкӗлӗх тӑкакланма тивет. Шупашкар районӗнчи Хыркасси салинче чарнӑ транспорт хуҫи те ирӗк паракан хута кӑтартаймарӗ. Килӗнче мантарса хӑварнӑ иккен вӑл ӑна. Ҫул ҫинчи йӗркешӗн тӑрӑшакансем вӑл суйнине е чӑннине каланине компьютер урлӑ тӗрӗслерӗҫ. Ҫакӑ вара вӑхӑта илет. Пакунлисем документсене яланах пӗрле илсе ҫӳремеллине каларӗҫ. Мӗншӗн тесен кунашкал тӗрӗслевсем ҫывӑх вӑхӑтра нумайланмалла. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксемпе уҫӑ калаҫу виҫҫӗмӗш аслӑ шкулта ирттерчӗ. Унччен вӑл педагогика университечӗн тата ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсемпе тӗл пулнӑччӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫамрӑк хастарӗсем наукӑра тунӑ ҫитӗнӳсемпе професси тата волонтер ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ. Аслӑ шкул Шупашкарти пысӑк предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗсем валли специалистсем хатӗрлет. Яшсемпе хӗрсен пӗлӳ шайне ӳстерме майсем ҫителӗклӗ кунта. Университетри лаборатори паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Вӑл ҫӗршыв президенчӗн грантне те тивӗҫнӗ. Тӗлпулура ҫамрӑксене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парассине республика аталанӑвне тишкерчӗҫ. Студентсене тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртме грантсем парасси кӑсӑклантарчӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене малашне те ҫитӗнӳсемшӗн хавхалантарассине пӗлтерчӗ. Финанс пӗлӗвӗн эрни. Ҫак ятпа пӗтӗм ҫӗршывӗпе ятарлӑ акци ирттерчӗҫ. Унта аслисене ҫеҫ мар, шкулта вӗренекенсене те укҫа-тенкӗ перекетлеме вӗрентеҫҫӗ. Кулленхи ыйтӑва татса пама пулӑшаҫҫӗ. Ӗмӗт-шухӑша пурнӑҫа кӗртмелли ятарлӑ меслетсемпе хальхинче Канашри пиллӗкмӗш шкулта ӑс пухакансене паллаштарчӗҫ. Зоокафе, сад-пахчаҫӑсем валли лавкка е аталану центрӗ. Паян кирек хӑш тытӑмра та услам ӗҫне йӗркелеме пулать. Пӗлӗве вара ӗҫпе ҫирӗплетнине нимӗн те ҫитмест. Ҫапла нухратпа пӗлсе хуҫаланма шкул саккинченех вӑйӑ урлӑ вӗрентеҫҫӗ. Ачасем унта тулли кӑмӑлпа хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак вӑйӑра вӗсем укҫана мӗнле перекетлемелли ҫинчен пӗлеҫҫӗ, банк карттине уҫассине ӑнланса илеҫҫӗ. Паянхи кун финанс енӗпе ытларах пӗлни никама та чӑрмантармасть. Юлашки ҫулсенче республикӑра ҫынсене укҫа-тенкӗ тытма вӗрентессипе сахал мар тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ акцисемпе семинар, онлайн-уроксем ирттереҫҫӗ. Пурлӑхпа перекетлӗ усӑ курма вӗрентекен статьясемпе ҫӗнӗ хыпарсем пирки «Ваши финансы» сайтра ытларах пӗлме пулать. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ пӗлӗве ӳстерекен эрне вара ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен пырать. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Чӑваш Енре 7 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ «Земство тухтӑрӗ» программа аван пурнӑҫланать. Ҫак тапхӑрта вӑл пулӑшнипе республикӑри ялсене 426 тухтӑр ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Элӗк тӑрӑхне ҫеҫ 13-ӗн килнӗ вӗсем. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Валентина Майорова ултӑ ҫул ӗнтӗ икӗ медицина учрежденийӗнче ӗҫлет. Ҫӗмӗрлери больницӑра чылай ҫул тӑрӑшнӑскере Элӗк район сыватмӑшӗнчи реанимаци уйрӑмне хапӑлласах йышӑннӑ. 1 миллион тенке тивӗҫме унӑн 5 ҫул ҫеҫ ӗҫлемелле пулнӑ. Ҫамрӑк вара малашне те кунтах юлма шутлать. Ӗҫтешӗсемпе кӑмӑллӑ вӑл. Ку тӑрӑхра тӗпленнисем те тухтӑр пирки ырласа ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Сыватмӑш сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелни, пурлӑх никӗсӗ ҫирӗпленни те хавхалантарать, ҫӗнӗлле ӗҫлеме ҫул уҫса парать. Валентина патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа аслӑ хӗрӗ валли хваттер туяннӑ. Владимир Алексеев та ҫак программӑпах пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. 49-ти тухтӑр ывӑлӗ валли пурӑнмалли кӗтес туяннӑ. Сӑмах май, ял тухтӑрӗ программӑна нумаях пулмасть улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа ҫӑмӑллӑхпа халӗ 50 ҫул тултарнисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Владимир Алексеев та пӗр харӑс икӗ ҫӗрте тӑрӑшать. Ӗлкӗрсе пыма йывӑр мар, кӑмӑл ҫирӗплӗхӗ тата тӑрӑшулӑх кирлӗ тет вӑл. Светлана Иванова терапевт вара чирлисене сыватмӑшра йышӑннисӗр пуҫне вӗсем патне килӗсене те кайса ҫӳрет. Ватӑсемшӗн вӑл Турӑ вырӑнӗнчех. Унсӑрӑн эпир тахҫанах леш тӗнчере пулӑттӑмӑрччӗ, тет тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ Кӗҫӗн Тӑван ялӗнче пурӑнакан Алексей Александров. Кам мӗнле чирпе аптӑранине хут ҫине пӑхмасӑрах пӗлет тухтӑр, пуринпе те кӑмӑллӑ калаҫать. Пуҫ ыратмасть-и? Ыратать, ҫапла пуҫлар халь выртса кантӑмӑр. А, лайӑх. Юлашки вӑхӑтра ял халӑхне юн пусӑмӗ виҫерен ытлашши ӳсни, сахӑр чирӗ, сыпӑ ыратни нушалантарать иккен. Кунта тӗпленнисен сывлӑхне Элӗк район сыватмӑшӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӑшӑ сӑмахпа та сыватма манмаҫҫӗ. Унччен Элӗкре тухтӑр ҫитменни пысӑк чӑрмав кӳнӗ пулсан, халӗ лару-тӑру ырӑ енне улшӑнни палӑрать. Пӗтӗмӗшле илсен, программа пулӑшнипе ҫивӗч ыйтӑва туллин татса панӑ вӗсем. Тухтӑрсем пурри ҫӗнӗ пульницӑсем пуҫни, паллах, питӗ лайӑх. Анчах та этем сывлӑхӗ хӑйӗнчен нумай килет-ҫке. Ҫулӗсене кура мар хастар та пултаруллӑ. Сакӑр теҫеткерен иртнӗ пулин те Луиза Юшкова килте ларма юратмасть. Тӗнче тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухса ҫӳрет, автомашинӑпа та чупать. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне вара тӗрлӗ хусканусенче курать. Кун пирки вӑл Татьяна Раевская корреспондента каласа кӑтартрӗ. Тӑххӑрмӗш теҫеткене каҫнӑ пулин те Луиза Юшковӑна кинеми тесе калама чӗлхе ҫаврӑнаймасть. Вӑр-варлӑхӗпе хастарлӑхӗпе тепӗр ҫамрӑкран та ирттерет вӑл. Эрнере икӗ хутчен ӑна Шупашкарти социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта курма пулать. Луиза Юшкова пек хастарсем кунта чылайӑн. Ҫапла тӗрлӗ хусканусем туса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ, ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене туптаса кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеҫҫӗ. Эпир пӗр-пӗрне мӗн те пулин пулас пулсассӑн яланах пулӑшатпӑр. Тӗрӗс мар мӗн пулсассӑн замечани паратпӑр, ҫиленместпӗр. Хусканусем тума ҫеҫ мар, тӗрлӗ капӑрлӑхсем ӑсталама та хастар Луиза Юшкова. Ку шӑрҫана килтен туса килнӗ вӑл. Вӗсемпе уявсенче те, кулленхи кунра та усӑ курма юратнине пӗлтерет. Любовь Иванова та сакӑр теҫеткерен иртнӗ. Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗскер ҫиччӗмӗш ҫул эрнере темиҫе хутчен комплекслӑ центра ҫӳрет. Кунта питӗ килӗшет пире. Кунта эпир ӗҫлетпӗр, общаться тӑватпӑр, тӗрлӗрен хитре япаласем тӑватпӑр, тӗрлӗ лечебный курӑксенчен чай ӗҫетпӗр. Юлташсем те тупӑнчӗҫ пирӗн кунта, общаться тӑватпӑр эпир. Мӗнле ыйтусем сӳтсе яватпӑр-ха? Пахча ҫимӗҫ ҫинчен калаҫатпӑр халь, мӗнле камӑн мӗнле рассада. Садра мӗн пуҫларӑр, мӗн ӗҫлетӗр. Тунсӑхлама чӑннипех те никамӑн та вӑхӑт ҫук. Пӗрисем ал ӗҫӗ тӑваҫҫӗ пулсан, теприсем юрлама пуҫтарӑнаҫҫӗ кунта. Луиза Юшкова вара пуринчен ытла Скандинави уттине кӑмӑллать. Хӗлле-и, ҫулла-и ҫанталӑка пӑхмасть вӑл. Алла ятарлӑ патаксем тытса тӑвалла пулсан та малалла талпӑнать. Чӑваш наци музейӗнче ик эрнене яхӑн Раҫҫей финанс министерстви ҫумӗнчи паха металл хисепне кӑтартакан палатӑн ӗҫченӗсем тимлеҫҫӗ. Авалхи япаласене мӗнле тишкернипе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Тӗпчевҫӗсен аллинче паян чӑваш хӗрарӑмӗн пуҫа тӑхӑнмалли хушпӑвӗ. Ун ҫинче пӗр пине яхӑн тимӗр укҫа. Пуссем, тенкӗсем 17-мӗш ӗмӗртисем те курӑнаҫҫӗ. Тӗпчев 1747-мӗш ҫулта хатӗрленӗ укҫа кӗмӗл пулнине палӑртать. Тухьян пӗрремӗш ретӗнче 18-мӗш ӗмӗрти тенкӗсем вырнаҫнӑ. Малалла 17-мӗш ӗмӗрти пулӑ хуппи евӗр пуссем каяҫҫӗ. Аяларах пысӑкрах, анчах 19-мӗш ӗмӗрти тенкӗсене ҫӗленӗ. Пӗр кило ытла таякан паха тупрара хаклӑ мар йышши металл та тӗл пулать. Экспертсем медаль евӗр паллӑсем ку тухьяра пуррине, анчах сахаллине калаҫҫӗ. Музей япалисене тишкернӗ чухне паха металл хисепне кӑтартакан палатӑн ӗҫченӗсем хими реактивӗпе усӑ кураҫҫӗ. Экспертиза ирттермелли япала хатӗрсем хушшинче ҫавӑн пек тӗрӗслев чулӗ тата тӗрӗслев йӗпписем. Вӗсем ылтӑн тата кӗмӗл. Ҫак тапхӑрта экспертсем 200 яхӑн экспонат тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Хӑнасем чӑваш музейӗнчи япаласенче 750-мӗш, 800-мӗш, 960-мӗш пробӑллӑ кӗмӗл ытларах пулнине калаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра экспертсем ку эрне вӗҫӗччен пулаҫҫӗ. Экспертсем музей япалисене хаклӑ йышши металл пуррине ҫирӗплетеҫҫӗ, унӑн пробине тата виҫине палӑртаҫҫӗ. Тӗрӗслев экспоначӗсем хушшинче Пирӗн Чӑваш наци музейӗнче вӑл этнографи пуххинчен япаласем, вӑл чӑваш хӗрарӑмсен хушпӑвӗсем, шӳлкемисем, мӑйҫыххисем тата пирӗн медальсемпе орденсем нумай. Раҫҫейри паха металл хисепне кӑтартакан палата ӗҫченӗсем кӑҫал пуҫласа районсенче те тимлеҫҫӗ. Канашсемпе Сӗнтӗрвӑррисем хӑйсен япалисене пахалаттарнӑ ӗнтӗ. Ҫак кунсенче улатӑрсем ку ӗҫе кӳлӗнмелле. Экспертсем пирӗн пата килни вӑл лайӑх япала, мӗншӗн тесен эпир вӗсен ӗҫӗсемшӗн кӑна тӳлетпӗр. Килсе кайнишӗн, кунта командировкӑра пурӑннишӗн вӗсене хӑйсене хӑйсен организацийӗсем тӳлеҫҫӗ. Енчен те эпир хамӑр илсе каймалла пулнӑ пулсан, унччен эпир ҫакӑн пек тӑваттӑмӑрччӗ вӗт-ха, хамӑр илсе каяттӑмӑрччӗ. Илсе кайнӑ чухне унта сыхланусем те тумалла, сыхласа илсе каймалла, ятарласа транспорт тытмаллаччӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ку япала чӑнах та нумай хут йӳнеҫет. Хӑнасем хӑйсен ӗҫне вӗҫлесе кайсан музейҫӗсен экспертиза тунӑ япаласене ятарлӑ учета илме ирӗк пулать. Ҫакӑ йӑлтах музей йӗркипе пурнӑҫланать. Ылтӑн та мар, кӗмӗл те мар, анчах пӗлтерӗшӗпе вӗсенчен те хаклӑрах. Сӑмах кӗнеке пирки пырать. 2003-мӗш ҫултанпа пирӗн республикӑра ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнеке конкурс иртет. Ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 2017-мӗш ҫулта тухнӑ кӗнекесенчен хӑшне ытларах кӑмӑл тунине палӑртӗҫ. Унччен вара наци вулавӑшӗнче тӑрӑшакансем пурне те чӑваш кӗнекин фестивальне йыхравлаҫҫӗ. Кунта вӑл кашни кунах пырать. Хальхинче уява пухӑннисемпе чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай тӗл пулчӗ. Хӑйне хисеплекен кирек мӗнле халӑх та тӑван чӗлхене пысӑка хурса хаклать. Чӑвашлӑх туйӑмне хисеплеме, наци мӑнаҫлӑхне туйма, чӑваш ҫӗрне тата тӑван халӑхӑмӑра юратма чӗнсе калать хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай. Чӗрене юратма чараймастӑн черетлӗ сӑвӑ кӗнеки. Унта 2013-мӗш, 18-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ хайлавсем кӗнӗ. Поэзи пурин валли те, пурин валли те, тӑхӑрвуннӑри мучи валли те, кинемей валли те, тин кӑна шкула каймалла пуҫланӑ ача валли те. Тепӗр енчен поэзи ҫапах та суйласа илнисем валли. Поэзине чӗрине уҫса кӗртес тесессӗн ҫав чӗрен алӑкӗсем пысӑк пулмалла, ирӗклӗ пулмалла. Ҫулталӑкри чи вуланакан кӗнеке конкурса вара ҫулсеренех хуласенчи тата районсенчи вулавӑшсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем асӑннӑ конкурс кӗнекепе ӗҫлекенсемшӗн те, ыттисемшӗн те пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫак конкурс тапхӑрӗнче республикӑра чылай уявсем иртрӗҫ, тӗлпулусем, кӗнеке презентацийӗсем, кӗнеке хӑтлавӗсем. Тӗлпулусем ҫав хушӑрах наци библиотеки йӗркеленипе республикӑри чылай ялсемпе хуласенче чӑваш ҫыравҫисем пулса курчӗҫ, вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш кӗнекин фестивалӗ 10 куна яхӑн пырӗ. Тӗплӗнрех кун пирки наци вулавӑшӗн сайтне кӗрсе пӗлме пултаратӑр. Чӑваш чӗлхин кунне халалласа йӑлана кӗнӗ йӗркепе ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Пӗтӗм чӑваш диктанчӗ 2019 акци иртет. Унта тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем хутшӑнса хӑйсен тӑван чӗлхене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарӗҫ. Кӑҫалхи диктантра паллӑ чӑваш актриси Тани Юн пултарулӑхӗ ҫинчен хатӗрленӗ текста ҫырмалла пулӗ. Унӑн авторӗ Владислав Николаев, чӑвашсен паллӑ журналисчӗ, ҫыравҫи. Пӗтӗм чӑваш диктантне кӑҫал манӑн ӗҫтешсене те, Чӑваш наци радиовӗн редакторне Алексей Александрова тата Тӑван радио редакторне Маргарита Мельниковӑна ҫирӗплетнӗ. Диктанта ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 13 сехетре Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче, Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче тата Чӑваш Республикин наци библиотекинче ҫыртарӗҫ. Унсӑр пуҫне текста Чӑваш Ен наци радиовӗн тата Тӑван радио эфирӗнче вулӗҫ. Халӗ ун ячӗпе журналистсен премийӗ, Шупашкарта урам, тӑван ялӗнче шкулпа музей хисепленсе тӑраҫҫӗ. Сӑмах паллӑ поэт, прозаик, публицист, хальхи чӑваш литературине никӗслекенсенчен пӗри Ҫемен Элкер пирки пырать. Ӑста журналист, пултаруллӑ ҫыравҫӑ ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн еткерлӗхне упрас енӗпе ҫак кунсенче тӗлпулусемпе асӑну каҫӗсем иртеҫҫӗ. Ҫемен Элкер Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. Чухӑн хресчен ҫемйинче ҫуралнӑскерӗн ялти шкул хыҫҫӑн малалла вӗренме ҫул пулман. Ҫивӗч ӑслӑ-тӑнлӑ ҫамрӑк пуринчен ытла кӗнекесем вулама кӑмӑлланӑ. Хӗсмет хыҫҫӑн 1918-мӗш ҫулта Элкер псевдоним илсе литература ӗҫне пикеннӗ. Семен Дачич Элкер еткерлӗхне упрас тесе эпир унӑн ҫыру хатӗрӗсене, унтан тата ал ҫырӑвӗсене, сӑн ӳкерчӗкӗсене тахҫанах пуҫтарнӑ. Ку ӗҫ пирӗн малалла пырать. Шурӑмпуҫ килсен Хӗн-хур айӗнче 18-мӗш ҫул вутпа тӑвӑл витӗр, улӑпсем тата ытти те. Ҫемен Элкер ӗҫӗсене ахаль ҫынсем те, литература тӗпчевҫисем те ырласа йышӑнаҫҫӗ. Тӑван литературӑна аталантарас енӗпе пысӑк ӗҫсем тунӑшӑн Ҫемен Элкера Чӑваш халӑх поэчӗ ятне панӑ. Унӑн произведенийӗсене вырӑс, тутар, узбек, белорус тата ытти чӗлхесене куҫарнӑ. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ питӗ паллӑ. Ҫемен Элкер ҫуралнӑранпа 125 ҫул. Ҫавӑнпа эпир вӑл уява яланхи пекех хатӗрленетпӗр. Нумай пулмасть районӗпе Элкер вулавӗ ирттертӗмӗр. Ку пирӗн виҫӗ этаплӑ ӗҫ. Пӗрремӗш этапӗ шкулсенче иртнӗ, иккӗмӗшӗ районта, виҫҫӗмӗшӗ вара 21-мӗш майра пирӗн шкулта иртет. Вӑл республика шайӗнче пулӗ. Ҫемен Элкере сума сӑваканӗсем наци вулавӑшӗнче те пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта филологи наукисен тухтӑрӗ Виталий Родионов профессор хӑйӗн «Ҫемен Элкер» кӗнекипе паллаштарчӗ. Пӗрре ларса ҫавӑн пек ҫырнӑ япала мар вӑл. Тӗрӗссипе каласан, ӗмӗрӗпех наукӑна кӗрсе кайнӑранпах эп Элкерпе кӑсӑкланнӑ, пӗтӗмӗшле Элкер пултарулӑхне ҫак кӗнекере пӑхса тухма, ҫӗнӗлле пӑхса тухма малтан урӑхла каланӑ. Ун пирки класс кӗрешӗвӗ, пуян, чухӑн ҫак куҫпа кӑна пӑхнӑ. А паянхи кун унӑн ҫынлӑхӗ, чӑвашлӑха юратни тата ытти литература вӑл тӑван чӗлхене аталантармалли пӗр мел пулмалла. Шел пулин те, халӗ ҫавна ӑнланмасть. Ҫемен Элкер вӑхӑтӗнче ҫавна ӑнланнӑ. Ҫыравҫӑн кун-ҫулне йӗрленӗ, сӑвви-поэмине тишкернӗ ӗҫпе халӗ кашниех паллашма пултарать. Ҫемен Элкере халалланӑ литература уявӗ акан 21-мӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Пысӑк Упакасси ялӗнче малалла тӑсӑлать. Пушкӑрт Республикин тӗп хулинче Ӗпхӳре «Ҫӗр сӑмахӗ» ятпа пӗрремӗш хут Пӗтӗм тӗнчери кинофорум иртрӗ. Унӑн тӗллевӗ – тӑван чӗлхене упрасси тата аталантарасси. Чӑваш Енрен форума республикӑри кинематографистсен пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ Олег Цыпленков хутшӑнчӗ. Сӑртлӑ-туллӑ, вӑрманлӑ Пушкӑрт тӑрӑхӗнче хальхи вӑхӑтра 4 миллион ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 107 пинӗ йӑхташӑмӑрсем. Хӑйсем патне хӑнана килнӗшӗн чунтан хӗпӗртеҫҫӗ тӑванӑмӑрсем. Людмила Никонорова Пушкӑрт Республикинчех ҫуралса ӳснӗ. Тивӗҫлӗ канӑва кайнӑ пулин те алӑ усса лармасть, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать вӑл. Эпӗ тахҫанах ҫыхап. Манӑн йӑмӑк та Уфара питӗ нумай ҫыхать. Вӑл мана илсе парать, эпӗ мӗн постоянно ҫыхап, пӗччен сана та ҫыхса парап. Пушкӑрт чӑвашӗсем пуян чун-чӗреллӗ ҫынсем. Вӗсем тӑван халӑх йӑли-йӗркине, культурине, чӗлхине упрассишӗн чылай ӗҫ тӑваҫҫӗ. 15-16 рана хушӑ ҫӳреме тытӑннӑ художественнӑй самодеятельноҫе или тата ҫав халӗ те хаман эпӗ ҫак мӗнпе ҫӳреп. Художественнӑй самодеятельноҫе ҫӳреп. Эпир хамӑрӑн коллективпа таҫта та пултӑмӑр, Москвара та пултӑмӑр, Татаринче те пултӑмӑр. Чӑн малтан Ульяновскине карӑмӑр. Халӗ республиканскине, районне каппӑр, ялта выступать тӑвӑпӑр ҫамек. Ну, пушӑ вӑхӑтра ӗнтӗ эпӗ ак ҫак ҫых калап ӗнтӗ. Пирӗн клубра культура ҫуртӗнче тата мӗнле каламалла образцовый детский чувашский театр ӗҫлет. Пирӗн театр 2005 ҫул, улттӑмӗш ҫул ҫуралчӗ. 2014 ҫул пире образцовый ята тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Йӑхташӑмӑрсем чӑваш киновӗпе те кӑсӑкланаҫҫӗ. Илемлӗ тата документлӑ фильмсем ӳкерес енӗпе халӗ сахал мар ҫын ӗҫлет. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енри кинематографи пӗрлӗхӗн пуҫлӑхӗ Олег Цыпленков та пур. Республикӑри тата ун тулашӗнчи паллӑ пулӑмсене халиччен сахал мар ӳкернӗ вӑл. Олег Михайлович тӑрӑшнипех Чӑваш Енри кино ӗҫӗн ӑстисем пӗрлӗх йӗркеленӗ. Кун пирки йӑхташӑмӑрсене вӑл хӑй каласа пачӗ. Мана ӗнтӗ кинематографистсен пӗрлешӗвӗ пулнӑ май эпир ҫак ыйтӑва тӑратнине пула Николаевич ӑмсан атя хӑвах ҫак ӗҫе алла ил тесен те. Вот Раҫҫей Федерацийӗ бюджетӗнчен укҫа уйӑрса пачӗҫ, хамӑр республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрса пачӗҫ те ҫитес ҫулхи республика 100 ҫул тултарать пирӗн. Вот ҫав ӗнтӗ ҫула хатӗрленсе пире ӗнтӗ хамӑрӑн халӑх историйӗпе ҫыхӑннӑ тата чӑваш халӑхӗн паллӑ ҫынсем ҫинчен ӳкерме мӗнпур 18 миллион укҫа уйӑрса панӑ темиҫе ҫула. Вӑл пӗлтӗр пире ӗнтӗ 8 миллион укҫа уйӑрса панӑччӗ. Эпир ҫав 8 миллионпа пӗлтӗр пулнӑ кино ӗнтӗ ӳкертӗмӗр. Хальхи вӑхӑтра чӑваш киноискусствин аталанӑвне Чӑваш Енри кинематографистсен пӗрлӗхӗ пысӑк витӗм кӳрет. Ҫакна Ӗпхӳри кинофорума йӗркелекенсем хӑйсен куҫӗпе курса ӗненчӗҫ. Олег Михайлович Чӑваш Енре нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ фильмсемпе те паллаштарчӗ куракансене. Пухӑннисем вӗсене хапӑлласах йышӑнчӗҫ, пысӑк хак пачӗҫ. Православи тӗнӗпе пурӑнакансем аслӑ уява хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Тепӗр эрнерен типӗ кунсем вӗҫленеҫҫӗ те Мӑнкун ҫитет. Унччен вара асап эрнине пурӑнса ирттермелле-ха. Ҫак кунсенче чиркӳсенче, Турӑ ҫуртӗсенче ятарлӑ кӗлӗсем вулаҫҫӗ. Аслисемпе пӗрле кӗҫӗннисем те тимлеҫҫӗ вӗсене. Шупашкарти Введени чиркӳне пынӑ ачасене Варнава владыка хӑй кӗтсе илчӗ. В этот день святой весенний. От души вас поздравляем. И здоровья вам желаем. Пусть вас ангел охраняет и заботится о вас. Шупашкарти 174-мӗш ача садне ҫӳрекенсем хавхаланса сӑвӑ вуларӗҫ. Вӗсем Шупашкар тата Чӑваш митрополитне Варнавӑна ҫывхарса килекен аслӑ уявсем тата ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама ҫитнӗ. Ачасем хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗн кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Аслисем пулӑшнипе чиркӳри пек юрласа та саламларӗҫ. Ӑшпиллӗ Варнава та пӗчӗкскерсене пуш алӑпа ямарӗ. Пурне те пил парса турӑшсем тыттарчӗ. Унсӑр пуҫне тата пылак ҫимӗҫлӗ пулчӗҫ вӗсем. Действительно, подарок, от души подарок такой. 174-мӗш ача садӗнчи воспитательсем 2014-мӗш ҫултан ятарлӑ программӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ачасене кӑмӑл-сипет енчен пуян пулма, ашшӗ-амӑшне, аслисене хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Программа ячӗ «Социокультурные истоки». Ҫак программӑпа уже пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Ачасене духовно-нравственнӑй енӗпе аталантаратпӑр. Ытларах ӗҫ иртет ашшӗ-амӑшӗсемпе. Ашшӗ-амӑшсене пуҫтаратпӑр кашни уйӑхра пирӗн, пуҫтаратпӑр ашшӗ-амӑшсене. Хамӑрӑн чӑваш традицисемпе паллаштаратпӑр, аса илтеретпӗр. Ҫакна ашшӗ-амӑшӗ хапӑлласах йышӑнать. Вӗсем юлашки вӑхӑтра хисеп, чыс сӑмах пӗлтерӗшӗсем чакса пынине, вӗсене ачасене пӗчӗккӗллех вӗрентмеллине калаҫҫӗ. Эпӗ ҫуралса ӳснӗ Елчӗк районӗнчи Тӗмер ялӗнче. Пирӗн церковь Воздвижения Креста самый вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пӗртен-пӗр тӑрса юлнӑ чиркӳ. Манӑн анне ҫӳренӗ, манӑн кукамай, манӑн упӑшкан ашшӗ-амӑшӗ чиркӗве ҫӳреҫҫӗ. Пурте эпир тӗне ӗненетпӗр. Ачасене те ҫав енӗпе малалла пӗрле утса илсе пырасшӑн. Ачасем Шупашкар тата Чӑваш митрополитне Варнавӑна тепӗр хут та тӗл пуласшӑн. Хальхинче хӑйсем патӗнче, 174-мӗш ача садӗнче. Вӗсем Мӑнкун эрнинче владыкӑпа савӑнасшӑн. Эпир вара сирӗнпе шӑп тепӗр эрнерен тӗл пуласшӑн. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.